Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero a Bon Kalindo abweranso ndi uthenga opita kwa Amalawi amene akunena kuti ayi Amalawi pena pake tikamasusukira ndalama za anthu andale tsiku lina tidzaphetsa ana. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndipo chifukwa chani a Bon Kalindo akutichenjeza kuti Amalawi tisamasusukire ndalama za ndale chifukwa choti zimenezi tsiku lina zidzaphetsa ana pano pa Nyasa VoiceBox. Pali malipoti amene atipeza ochokera maboma ambiri mu dziko muno amene akufotokoza kunena kuti ana ambiri makamaka aku primary school ayamba kubwezedwa ku sukulu komanso ena sakupitako chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitika m'masukulumo powakakamiza ana kuti azilipira makobiri opambana mwina 5,000. Izi zikuchitika maboma a Mangochi, Zomba, Blantyre, Mwanza, Machinga, Mulanje, Thyolo, ndipo ana ambiri akukakamizidwa kuti ati azipereka ati ndalama ikutchedwa kuti development fund. Ana ambiri ndi osauka kwambiri, ndi chifukwa chake mwina ambiri simunamumvese Bakili Muluzi. Bakili Muluzi poyambisa sukulu ya ulere anali ndi cholinga faja anadziwa kuti iyeyo anabadwira kumudzi, akuwaziwa anthu. Timanena kunena kuti president kapena mtsogoleri wina aliyense amayenera kuti asanafike pamenepo azikumana kaye ndi mavuto, olo kumangidwa azimangidwa, aziziwa kuti kodi zimakhala bwanji. President ongomusankha ochokera kwina kwache atadya ija sausage sangaziwe mavuto a anthu. Lero chifukwa cha chikhalidwe chimene ali nacho mtsogoleri wathu amene alibe welfare ya Amalawi, chikuzunzitsa ana ambiri madera ambiri kuphatikizapo ku Mulanje makamaka kwa Njeza, pa Njeza sukulu. Maziphunzitsi a pamenepo amazitenga kukhala ngati popeza sukuluyo ili pa boma pa Mulanje mwa Njeza mmene munachokera Bon Kalindo, ndiye kuti anthu onse akumeneko ndi ochita bwino. Mudziwe kuti akuti kuli ana ena ochokera kwa Gulumba, kwa Mangani, ochokera kwa Romo, kwa Ekhamuni, ochokera kwa Chisinkha, ana ambiri ndi osauka. Ngakhale apaboma pompo, amwanjeza momo kapena ku DCZ line ndi ku Bush, sangakwanise kuti anthu azikalipira ndalama yokwanira 6,000, 5,000, kuphatikizaponso ya mayeso, kuphatikizapo yotumiziranso mayeso, ati kumanena kuti aliyense azipereka 500 so ya bando. 500 yokuti bando yokuti mukhoza kugula ya 100 kwacha, koma ayi ndithu mukumakakamiza ana kuti azipereka ndalama zambirimbiri chikhalireni anawo ndi osauka. Kodi tikanena kuti boma ili likuwaonesa anthu nyekhwe, sitikunena yekhayekhayo wakumuzi, tikunena ngakhale olo ogwira ntchito m'bomamo, kuphatikiza pamulanje pabomapo apa pasowa mazipa. Anthu ambiri anakhala akundinena ine kunena kuti amene iyi ndi wamisala, amene iyi akulimbana ndi boma, tikukaniza kutenga madzi kuchokera ku Mulanje kupita nawo ku Blantyre. Lero mwandikumbukira, mwakumbukira tsopano mawu anga ndikumakuwuzani nthawi imene ija kunena kuti inu abomawa akukunamizani, akufuna akupangireni bizinesi. Madzi awa zimene akunena kuti aziyimisa munsewu ndikumapatusa kuti muzimwa ndi zonama. Lero Mulanje akutha 2 weeks, Mulanje pabomatu 3 weeks wopanda madzi. Phiri lija aliyamwayimwamo madzi aja aayamwayimwa ulendo nawo ku Blantyre. So kailonso tili ndi mining company imene ikuba bauxite kumeneko mu zina la mwana wa president ndi azinzache ndi president Chakwerayo, akuba kumeneko bauxite kumamutumiza maiko osiyanasiyana. Madzi aja kapena beauty ya Mulanje Mountain ija yayamba kutha. Koma izi ndinakuwuzani koma simunandimvere. Kunapangidwa pakana kampeni, makamaka anthu andale kundichita di kampeni ineyo kunena kuti amene iye akapitiriza azalanda boma. Lerotu ndi izo kumulanje. Madzi pachitakale palibe, kwakumwamba kulibe, kulikhubula kumene kulibe, pabomapo ndiye jerejere. Amene alibe chimbuzi chosakumba amene chimbuzi chokumba, ndiye kuti akumapita mutii. Paja tazunguliridwa nditi wachitakale, Esperanza, komanso khokhola la bushi, ndiye kuti anthu akumapita kumeneko. Nthawi zina kusamva si bwino. Osamakhala ngati mmene akupangira a MEC. Muzimva munthu akakuwuzani, MEC yayambisa chigawo phase number 3. Tinkaona ngati phase imeneyi ndiye ikhala yabwino, koma ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kuti ndalandira malipoti ochuluka odandaula anthu aku Mangochi, anthu aku Chikwawa, kuNsanje, kumwanza, kuThyolo, kunena kuti ifeyo sitikulembesa. Ena afika saizi ndithu wa NRB uja kuthyola cha nzika cha munthu, ati asamuvutise. Ena afika dzulo lija 9 o'clock asanasegule pamalo, kumadabwa kunena kuti kodi afoti munthu umachita learn through mistakes? Kodi the previous grey areas zimene anthu anazidandaula mu phase 1 ndi 2, you want to tell me kunena kuti a MEC kapena a NRB simunazikonzebe zinthu zija? Pakana lero anthu akuzunzika koopsa kuti akalembese cha nzika komanso akalembese mukaundula wa chisankho. Kumene zinthu zikutheka ndi kuLilongwe, amene olo wopanda cha nzika akuwalola kuti azikalembesa, chifukwa kumeneko ndi kwawo kwa president, kwawo kwa Anabelo, kwawo kwa onse amene akuyendesa kapena akulitenga dziko lingati ndilawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti chisankho ichi, mukanakhala ena anzeru kapena tikanakhala ndi mtsogoleri woganiza amene sakuona makobiri chabe, akuona tsogolo la dziko lino, tikunena tuna mapemphapemphayi, akanakhala atanena kuti apapa tiyeni tiyambirenso kawiri, ndi cholinga kuti ufulu umene amaulankhula pa TV uja kuti aliyense ali ndi right to vote zimveke. He must walk the talk, osakhala zonamizana zimene zikuchitikazi, ayi. Lero ndinu muli busy kunkhotakota ku camp yanu kumene kuli machine ya Smartmatic, kuti ndi cholinga kuti muzabere basi. Ndafuna ndikuchiteni encourage inuyo a MEC ndi inu a MCP kuti pangani zotheka kuti muzaberedi, chifukwa tu inuyo popanda kubera simungawine. Ndipo ichi ndikusimikizireni, olo zitavuta zitatani, inuyo kuyima ndi mapurezidenti ena simungawine. Koma inuyo pulogalamu yoberayo muyibere, ndipo tikuberako mubere mwanzeru, chifukwa nthawi zina munthu wokuba umakhonza kuti kunyamuka kuti ukabe, koma malo mwakuti ukabe umabedwako ndiwe. Ndiye musaone ngati Amalawi sakudziwa zonse zimene zikuchitika. Ineyo sindikukhulupirira, sindikumvesa kuti makamaka chikuvuta ndi chani. Inuyo a MCP komanso inu a MEC, ndikufuna ndikuwuzeni kuti ma mistake amene mukupangawa siku lina muzachita regret, chifukwa chisankho chimene sichinachitikepo muziko lino la Malawi ndi ichi mukuchiyendesachi, chisankho chokhala ndi mavuto osiyanasiyana, ma challenges. So kairo tili ndi Amalawi ena osazindikira m'mamizimu, mwalo wa anthu amene akumanama kuti, "Ah, tafuna tikutengeni, tikupaseni ndalama za mukulu. Iyayi, ife timabwerekesa ndalama, ndiye mbwerese cha nzika chanu. Iyayi, amfumu akuyitana kuti tikalandire ndalama, ndi aliyense amene afuna kuzalandira abwerese cha nzika komanso chovotera." Muli mafilimu ambirimbiri, mafilimu amene akuchitika kuchokera kuboma. Ndiofunika Amalawi musamale kwambiri. Nthawi zina kususukira ndalama muzaphesa ana, zili ngati zomwezi zolandiralandirazi. Chonde musamangolandira chimanga kuchokera kwa wina aliyense, musamangolandira mpunga kuchokera kwa wina aliyense. Zinazi zimakhala zochokera ku midima zimene muti muzaphese nawo mtundu. Mausogoleri ena amene mmaona pa dziko lapasili si mausogoleri ochokera kwa Mulungu. Komanso ma calamities amene timakumana nawo nthawi zina, zivomerezi, nthawi zina mvula, mvula imene imabwera nthawi zina yowononga iyi simachokera kwa Mulungu. Ndikutha kuona usiku ntagona, Mulungu akundiwuza kunena kuti auze anthu anga apemphere kwambiri, chifukwa mvula imene ikubwerayi Chifukwa mu dziko lanu mubwera chivomerezi. Chivomerezi chimenechi chizawononga, and ndichokonzedwa dala ndi andale. Chivomerezicho akufuna kuti chizakawononga inu anthu, anthu muzathamangire kuboma, muzathamangire kwa purezidenti kuti purezidenti uyu ndi wabwino, othandiza. Muzayiwale mavuto onse amene mwakumana nawo ndi cholinga kuti muzamuvotereso. Mukuyenera anthu opemphera genuine mupemphere. Ndikutha kuona chivomerezi chikubwera kuchokera kumawa kupita kumadzulo, ndipo ndikutha kuona anthu nyumba zawo zitawonongeka, kutachitika zinthu zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Ndiofunika kupemphera kwambiri, especially nthawi imeneyi yazisankhoyi. Kuchitika zinthu, kuchitika imfa, anthu achitidwa kidnapped, anthu ena aphedwa chifukwa wina akufunisisa kuti asachoke pa mpando. Koma Mulungu yemweyo ndi muziwayo amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi akukanisisa, ndipo akuti ndi mistake yayikulu ngati sakuziwa. Ati ndi mistake yayikulu kuzatenga boma ili mwankhanza ndikuzabera, chifukwa muzakabera muzakumana ndi mbonaona za kipingo, muzakumana ndi mavuto amene simunaonepo, ndipo muzachita regret kuti tinkaberanji, chifukwa Mulungu akuchitani reject. Uwu ndi uthenga umene ndikufuna ndikuwuzeni mamawa uno, inu nonse amene mukutanganidwa ndi Smartmatic machine, kumapanga makampu, kumapanga mafilimu omafuna kumagula za nzika, kumafuna kumagula zovotera za ku MEC, kumagula anthu ndi ndalama ndi cholinga kuti mukawinenso zisankho zimene zikubwerazi. Makamaka ku Central Region ndi kumene kuli mchitidwe umene. Of course, maderaso ena zimene zizalowalowa. Amalawi kumene muliko, chenjerani. Muzakaona anthu akubwera pa khomo pano ndikumakuwuzani kuti tiyeni kwa mfumu, kapena ife tatumidwa ndi bungwe, tabwera kuti tizakupaseni ngongole, tiyike m'makhadi mwanu ma solar muzanzika zanu. Musamale kwambiri, osalola zimenezo, osalola kwina kulikonse, osalola. Akukuwuzani kuti abwerani tizakupasani ngongole, koma aliyense obwera abwerese chanzika ndi chovotera. Ziwani kuti nkhondo ija ndi imeneyo. Amalawi, nthawi zina munthu umafa chifukwa cha chips ndi kanyenya. Osapanga chibwana, anthu awawa ndi ma mafia. Ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti taxpayers money muziyiononga ndi moganizira, poona kuti economy yathu sili bwino. Ndikumva chisoni kunena kuti atsogoleri a dziko lino, both the president and the vice, mukuononga taxpayers, mukuononga ndalama za anthu Amalawi osauka pa zinthu zopanda ntchito. Mukanaganizira kuti kodi maulendo amene tikuyendawa, omayendayenda kaya misika, kaya ndikumaotcha nawo zimpwete, zimenezi zikuthandiza chani? Kodi ulendo umene tingayende umene ukupindulira Amalawi chani? Zonsezo munayenera muziganizire, munayenera muone mmene anthu akuvutikira, mmene anthu akufera, mmene chakudya mmene chasowera kuno ku Malawi, ndi kutenga taxpayers money, convoy yochuluka, ndikumangoyendayenda basi, ndikumagula masamba, ndikumangoyendayenda kumaotcha zipwete. Ah, akuluakulu, sitili serious. Inu tuyenanu ndinu anzanga, koma kunena chilungamo, kuyaluka kwa inu ndi kuyaluka kwa ine. Anthu akamakunyozani kuti atamuoneni uyu zipanga iye, inenso ndine woyaluka. Akamatinena kuti taoneni nzache ndi uyu akudusa apayi, ana ma drama okhaokha, zikupangika zitu ndi za drama, inenso ndimapanga manyazi. Ngati kuli munthu amene anakondwera mutasankhidwa inuyo, nalitu ineyo. Koma sono zimene zikuchitika za anthu ambiri akutukwana, anthu akunyoza, nkutheka kuti ena amakuchemererani kumanena kuti, "Iyi koma bwana mukuvina bwino, iyi bwana pakana mwafika saizi yotcha zibwete, iyi bwana mukuchita bwino, mukusiyana ndi ena aja." Atokunamizani. Vuto la andale, mmafuna muziuzidwa zonama. Koma mapulogalamu ena wachimwene anga mukupanga, mukanawasintha, mubwerese mapulogalamu bola tu iyi mwayamba ini yomagawa feterezayi. Koma nanga fetereza yonso mukumugawa pa msika, mukanalowa naye m'mizi, chifukwa mmenemo ndi pamene muti mudyemo bonus, anthu akukondwererani kwambiri. Koma fetereza kumakamugawa pa msika. Zili ngati kugula nkhuku yokaweta pansika popo, simasosola mazira ndi ana. Izi ndi uthenga waulere umene ndikupereka kwa ana madrama nzanga mamawa uno. Pajatu ine sinimaona kuti ati uyu ni ndani, nimangonenambo chilungamo, chifukwa ine imene ndimamuziwira nzangayo ndi wanzeru kwambiri. Koma zimene zikuchitika tsopano ndizosiyana ndi zimene amalankhula 2018, 2019, 2020. Anzanga, ndimakukondani, koma sinthani sitayilo yakayendedwe kanu. Anthu ambiri akukudandaulani, anthu ambiri akukunenani. Ndiyene ndingochita ripoti kuti anzanga amayimweneni, sinthani kachitidwe kanu. Ndipo mukanapita, mukanakhala kuti mukuyenda ulo kupita mu ndende nthawi inoyo, andale inu munayenera kuti muzipita mu ndende, muzikaona ma condition a anthu mmene akukhalira ku ndende. Ndamva chisoni kwambiri, ndipo ndikupempheni inu a Vice President kuti tapitani ku Zomba Prison, mupite ku Maula, mupite ku Chichiri, makamaka ku Zombako ndiye kuli worse. Tikunena pano pa OC wakumeneko akumenya akaidi koopsa, kusecha mwankhanza. Tikunena pano masero onse a first offender asekedwasekedwa, no window, mulibemo ventilation. Tikunena pano pa zulo zuloli akaidi okwanira 8 anakomoka pa Zomba Prison. Zomba Prison ija inamangidwa kalekale mma 18 chakuti, yong'aluka-ng'aluka imene iti izaphe anthu ija, ndipo kuli anthu ochuluka kwambiri. Ndikanakupemphani inu andale, mukanakonza maprizoniwa, chifukwa posachedwa pompano muti mukalowe ndi inuyo. Ndizomvetsa chisoni kuti siku la lero tikukhala ngati tili mu one party system, komanso ulamuliro wa weresike umene anthu ankazunzika kwambiri. Simungakhulupirire kuti lero wina wake angafase mu ofesi mwache ndikulamula kunena kuti kasekeni mawindo, chifukwa akuti ati anthu ena akumagulisa chamba, akumabweresa mafoni. Chikhalirenicho chamba ndi mafonizo khala ene business imabwera chifukwa cha anthu ogwira ntchito ku prison konko. Ma warden ndi amene amabweresa katundu amene kumbweresa mkati. Lero mwakaseka mawindo. Inu amene mmapanga za ufulu, tathamangirani kuzomba Prison, mukaone mmene anthu akuzunzikira. No mpweya, akulephera kupuma, anthu asekeredwa mawindo, mawindo awo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.